Республиканың Олимп училищезінде аймах устарны тимнепчелер. Оларның аразында грек-рим кӱрезінҷе тренерлерні. Пу спорт кӧрімінҷе федерацияның паза ӱгредіг учреждениезінің чӧптезі хоостыра училищенің азых марин иртірерге чарадығ алылған. Таныхтир кирек, Сибирьнің пасха регионнарында сах андағох ӱгредіг пірігістері парлар. Хакасия наа пастағына чарландох, марығ сах андох алғып чӧрібіскен. Іди ікі кӱн ирткен турнирге пӱӱл Кемеровтағы, Новокузнецктегі, Хызылчардағы паза Минсуғдағы кӱресчілер чыылысханнар. Прай 200 азыра спортсмен. Кӧбізі районнаң килгеннер, аалларнаң килгеннер. И училище мындағ ӱлӱкӱн спортивный иртірче, чтоб кӧргеннер, хайдар можно поступать, профессор можно, тренер поларға или учитель физкультуры, анаң, ну, определяться полғаннар. Ну и хайди пропаганда, здоровый образ жизни, чтобы. Хакасиядағы кӱресчілерге пу марығларда профессия таллап аларға оңдай пирчеткенде, мында чиңіс тударға прайзы кӱстенче. Пу ох сылтағынаң училищенің азых турнирі чииттернің хынҷаң марина айлан парир.